Sarani Timor-Leste orgulho rodom Virgílio marca a história fonsa e primeiro cardeal. Rafaim participa com sua história e alora um grande lura sem rito fula no gosto e a Basílica São Pedro Vaticano Roma, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB, fila ricas, mai Timor-Leste. Sarani Sira sim ho contente no orgulho, tamba Dom Virgílio marca história fom ba Timor-Leste, Rafaim tinan atos lima evangelização tamba mai Timor-Leste. Sarani Sira considera que nar fom ba Dom Virgílio ne, hanesem prêmio ne bem maroma fo ba Timor-Leste, o de responde ba fier ne besrani Timor-Leste iham. Iha bobo Timor, a minha ama na nessa a minha mão, liman sori ne a minha ama, liman sori ne a minha mão, a bati a iha hene, bati a iha rai liur, tibati ba telefone mai, bati a iha rai liur, en ba, si musi kardiala iha rai liur, en ba, mama iha Timor, ami kontenti, tamba ami nini a bibi atan nene, ami sorti boto, ami kontenti boto. Taksi mu itene kardial fung, nebe au kara rau tona i aeroporto ato lak liur tam ba na iha katedral tam ne am kontenti am rike estra rabo to di simu itene kate itene kardial fung ami am sarani ho kontenti simu ho kontenti e esperanza ba oin no ba futuro durar strani katolika Irene yak tebes baita atune ita bele adriano habela yuta itene rezam katolika ilio iha itene rai Timor Leste no irene anesa orgullo te tebes pasrani katolika Timor abore dau ami hengela tu simu itene kardial dom virus kardial virus du carmo ene ami senti contente no orgullo tebes tamba pela primeira vez Timor ia cardeal com ida durar strani católica ida ne yak tebes baita atune ita bele adriano habela yuta itene rezam católica ilio iha itene rai Timor Leste no ida ne anesa orgullo te tebes pa strani católica Timor anesa strani anesa jovem Timor Leste ita senti honrado, senti orgulho, tamba pela primeira vez na Roma que e tenho viviata nida servir igreja, servir sarani o ensai cardeal baita. Tamba nei senti o tutu sarani o tutu, fatin tamba ti tenho fiel de oração, o de reza na fatin baita dia. Eminência Dom Virgílio do Carmo, nema corre Roma que ele sai nessa nessa cardeal. Primeiro cardeal ne toi aeroporto simusi presidente conferência episcopal timorense Dom Norberto do Amaral, presidente da República José Ramos Horta, presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres, ex-titular Sira, membro do governo, parlamento no Moçarane Sira e Adili no município Balão. Abraão Amaral, Gemen.